Уӕлахизы боны кадӕн Дзӕуджыхъӕуы сарӕзтой рог атлетикӕйы чемпионат. Ерыстӕ цыдысты Спартачы стадионы. Олимпаг резервы скъолайы разамонӕг Владимир Куликовы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ацы стадионыл ахӕм ерыстӕ 22 азы арӕзт нӕ уыд. Турнир ацыд дыууӕ къӕпхӕнӕй. Архайдтой дзы 13 азӕй 18 азы онг кӕуыл цӕуы, уыцы спортсментӕ. Чемпионаты ма сӕ тыхтӕ бавзӕрстой Хуссар Ирыстоны ӕвзонг спортсментӕ дӕр. Боныхъӕд йӕхи кӕй нӕ хъуынтыз кодта, уый аххосӕй иуӕй-иу архайджытӕ сӕ дӕсныйад ӕмӕ тырнындзинад ӕвдыстой къӕвдайы бынмӕ. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй дзӕгъӕлы нӕ ерысты раиртӕстой уӕлахиздзауты згъорынӕй, гӕпп кӕнынӕй, ӕфсӕйнаг къори ӕхсынӕй. Хицӕн спортсментӕ систы спорты мастермӕ кандидаттӕ. Мӕнӕн мӕ зӕрдӕ рухс кӕны, результаттӕ хуыздӕрӕй-хуыздӕр кӕнын. Мах куыд иу Ирыстон, афтӕ иу ерыстӕ уадзӕм, ӕмӕ цӕмӕй хуыздӕртӕ равзарӕм ӕмӕ сӕ июны акӕнӕм дарддӕр.